Sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, Naga City Police Office mayong narehistrong kaso na may koneksyon sa nagtapos na SONA. Bayanihan sa barangay kang Philippine Army, PIA asin KBP Camarines Sur, pinagkondusir sa barangay Tinangis sa Pili Camarines Sur. Mag-agom sa Magaraw Camarines Sur, arestado sa illegal na droga asin badil. Mga atleta kang Naga College Foundation na napapalaban sa Prisaan National sa Albay, padagos na nagkakamada ng medalya. Diyos marahay na banggi. Ako si Mark Mendoza. Asin ako, si Antoinette Eduardo, kami ang sa indong tagapagatod, Barata. Mayong nai-report sa Aridmana Estasyon kan PNP sa siyudad ng Naga ng insidente na may koneksyon sa nagtapos na State of the Nation Address kan President kan Pilipinas. Huli ka ini, generally peaceful subuot ang siyudad kan Suudma. Aramon taman ang bletong detalye sa report ni Christine Alcanzo Reyes. Kasabay kang makasug na bulos kang uran kasuudma, iyo man ang kurahaw ka mga militanteng grupo sa Plaza Uragon kang sa indang mga pangapudan sa gobyerno, manungod sa mga iba-ibang isyu kang nasyon. Ini kasampay ka pinagiwong State of the Nation Address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kasuudmang hapon. Sabi ka Naga City Police Office, naging matuninong ang syudad asin mayong insidenteng nai-report sa idang opisina na koneksyon sa nagtapos na SONA. Very peaceful naman po yung SONA natin kahapon. So wala naman pong na-record na masyadong insidente. Actually dahil siguro sa lakas ng ulan. So even po kami na may activity din. So medyo na din yung activity namin. Medyo ang tawag nito, hindi masyadong nakabuelo. Dagdag pa ni Police Lieutenant Colonel Pumar, saro sa mga naging rason sa matuninong na SONA kang presidente, iyo ang makusog na pag-uuran. Sabi may nagrally po pero umalis din sila dahil siguro sa ulan din. So halos wala din kasi hindi rin kami makapag proceed nga sa aming sariling activity dahil din sa lakas ng ulan. Para sa One Media TV48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, maging sa probinsya ng Camarines Sur, mayo man naresibing impormasyon ang opisina ni Police Major Maria Victoria Abalaing, tagapagdaram kan Camarines Sur Police Provincial Office. Kan suudma, sobra sa 500 na PNP personnel ang pinag-deploy para sa nasigurado na mayong kariribukan na nangyayari sa Camarines Sur, mientras na pinaggigibo ang SONA kan Presidente kan Nasyon. Padagos sa mga Barata, General Services Department kan lokal na gobyerno kan Naga pinaghahanda na ang paglipat kan lamppost sa Barangay Peña Francia. Mantang MNWD sisiguraduhon man na subuot ang supply nin tubig sa mga eskwelahan. Ang detalye sa report ni Christine Alcanzo Reyes. 1.5 meters ang iaatras ka mga lamppost na yaon sa may Peña Francia Avenue, syudad ni Naga para mapahiwas ang tinampo asin matauan dalan ang mga pampasaherong jeep asin mga service sa ralaugan ng klase sa July 29. Pupunan na ngunya na aldaw ang paglipat ka mga lamppost. Matatandaan na ini ang tinutukan kan Naga City Police Office asin iba pang ahensya kan lokal na gobyerno kan Naga urog para resolberan ang mga bat na trapiko sa nasabing lugar na magiging sibot sa masunod na mga aldaw. Nagkakaroon ng traffic congestion dyan sa may part ng Naga College, Biscas, Central, and Camhay. Para makatabi ng gusto yung mga pampasaherong jeep, saka yung mga naghahatid, yung option namin is i-atras ng 1.5 meters para makapasok yung mga pampasaherong sasakyan tuwing maglo-load and unload dun sa mga vicinity na yan. Pinakarhay naman kan General Services Office ang mga lilipatan ka mga poste asin inaasahan na matatapos iningon niya na aldaw o sa aga. Actually, ngayon pa lang namin ililipat kasi naggumawa pa kami ng pedestals, pinatigas pa. Ngayong araw, naka-schedule, maglalagay kami muna ng poste sa likod para automatic, lalagyan na namin ng linya. Pagtanggal ng isang poste, may nakaabang na. Pag-abot kan July 29,
magiging mahiwas na ang tinampo asin inaasahan na mababawasan ang paggabat ng trapiko sa parte ng Peña Francia Avenue. Mientras tanto, naghahanda naman ang Metropolitan Naga Water District sa ralaugan ng klase. Babantayan ninda ang magiging bulos kan tubig sa mga eskwelahan. Iyan po ang pighahandaan ng Metropolitan Naga Water District, ang pagburukas po ang klase, which is iyon po ang order sa tuyang general manager na tutukan yan mga eskwelahan na yan. Pag may report na maluyang tubig, insigida po, report tigisa mo, mapadara po kami ng mga personalized duman sa mga sambit na eskwelahan. Para sa One Media TV48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, 11 sa 13 na abunanin metro nin tubig sa Pacol, San Felipe, Naga City ang nakapagtaunan nin barangay asin police blotter sa Metropolitan Naga Water District para maribayan asin magkaigwagiraray nin bulos nin tubig sa saindang mga harong. Dagdag pa ni Choppy de la Cruz, tagapagtaramkan MNWD, tulos man matatauanin metro ang enot ng nakataunin requirement sa sainda. Submit na ang hinahagad ming requirements, which is the barangay blatter and then the police blatter. So kung yan naaga, yun ang iinuton. So 11. So hahalaton may pa si 2 plus 2 pa itong sa may Matiway. Itong sa may Matiway, ang aram ko igo naman sindang police blatter. Ang sarok duman na nahabunan ng metro empleyado kang MNWD. You know? So dahil libre ang mga empleyado ng MNWD. Kaya nakakwentulo sinda kang mga requirements sa kepuan. So, 2 na lang duman sa Pacol ang sa tuyang hinahalan. Sa iba pang bareta, huli sa bagyong si Karina, tanakataas ang Tropical Cyclone Warning Signal number 1 sa northern portion kan Catanduanes na nagsasakop sa munisipyo kan Pandan, Bagamanok, Panganiban, Viga, Gigmoto, asin Karamoran. Pinagbabawal muna ang gabos na klase ng lulunadan pandagat na magbiyahe sa nasabing lugar. Ang nasabing abiso ang pinagpaluwas kan Coast Guard Station Catanduanes. Sa pagbabalikan news break, mag-agum sa Magaraw Camarines Sur, arestado sa pagsaray nin iligal na droga. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga News Break. Dagom sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kan Naga City Police Office. Newsbreak. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward. From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences, your premier leap to becoming a champion of healthcare. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated. Where academic excellence meet limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning, Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. from crime scene simulation laboratories to forensic science facilities. NCS CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation College of Criminal Justice Education. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, bayanihan sa barangay pinagkondusir sa barangay Tinangis, Pili, Camarines Sur sa pangingenot kan Philippine Army, Philippine Information Agency asin KBP Camarines Sur. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sunudan sa pila sinda Tatay Sotero Sarion asin Tatay Ricardo Recto, parehong residentes kang barangay Tinangis sa Pili, Camarines Sur para mag-avail ng libreng medical consultation sa mga doktor halin sa 9th Infantry Division Philippine Army. Si Tatay Sotero may abo asin arthritis, matang si Tatay Ricardo diabetic. Dakulang tabang nasubot sa senda ang libreng pag-eksamin asin bulong. Kasi po ako diabetic, gusto ko lang maano ang sa kaunting tabang ng ano nito, ina-acceptin ko. Pasalamat ako. Dahil na marayo, dako lang orgulyo ko ni. Ang libreng medical service, satellite registration, pa-training kang TESDA, DA, PhilHealth, Philippine Statistic Authority, libreng turi, asin libreng feeding program, ang parte kang bayanihan sa barangay outreach activity, kang 9th Infantry Division Philippine Army, PIA, KBP, asin Philippine Army Press Corps, Camarines Sur Chapter. Kumbaga, ginawa namin itong magkaroon lang muna sana ng gatherings kami, magkaroon ng pagkikita-kita sa mga media, pero na-realize namin bakit hindi natin gawing kapaki-pakinabang sa community yung ating aktibidad, kaya nag-result kami sa pagsasagawa ng isang outreach program na pinangalanan naming Bayanihan sa Barangay. Bayanihan sa Barangay kasi itong aktibidad namin ay hindi lang naman kami ang nag-participate, maraming mga government agencies tsaka mga private sectors. Nagpaabot man in pasasalamat si punong barangay Arturo Bismonte kan barangay Tinangis sa serbisyong inihatod sa iyang mga residentes. Magayon ng programa ini nakaserbisyo na asin napapalapit pa ang military sa sibilyan.
Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa satuyang police report, arestado ang mag-agom na sinda alias Christopher, asin Hilda, residente kan Zone 5, Barangay San Pantaleon, Magaraw, Camarines Sur. Matapos makumpiskara ng 37 saradit na heat-sealed transparent plastic sachet ng subot shabu, nayaon sa sadit na sling bag na nagtitimbang ng 5 gramo, asin nagkakantidad ng 34,000 pesos. Kansuudma, ginibo ang search warrant operation sa mga suspek na dati naman subuot na kulong huli sa iligal na droga. Padago sa mga bareta, kandila an pinagikanan kan kalayon na iyo ang naging kausa kan kasulo sa sarong-harong sa Kalye 13, Sitio Kiborak, Barangay Bagong Bayan Sur, Syudad ni Naga. Susug kay Senior Fire Officer 1 Arwin Yap, may uman na lugadan sa nasabing kasulo, alagad na ubos na matumtumkan kalayo ang gamit kan pamilya. Kasi sarong pamilya na ang gamit niya lang is kandila. Talaga sindang kuryente duman sa harong na to. Ang gamit ko lang ngayon sir, kandila, and kang time yata na to, naghali siya, nagbakal siyang bulong. Yun to, pagbalik niya, nagkakalayo na. Na-discover lang kasi duwang pamilya na naka-star din, tanag na kuya na ninda garo na anuhan ninda na grabe na siya, so tapos maluwanago na yung to nagpupuraw na da si duwang pamilya na sulok na yan, nasusulok ng isyaro, kaya nagtarabang na din si Makagtaray apula. Sa iba pang bareta, apwera kan mga atletang nagkakawat ngunyan sa Prisaa sa probinsya kan Albay, apektado man kan mga pag-uuran ang mga nagdayo na paratienda sa nasabing probinsya. Aramon taman ang bletong detalye sa report ni Campus Correspondent Jamaica Angeles. Makusog asin pabog sa ubugsong oran ang kalaban ngunyan bako lang kang mga atleta kundi maging kan mga paratyenda sa nagpapadagos na National Prisaa Games 2024 digdi sa Legazpi City, Albay. Saro si Christy Marie Brembuela, owner kang Obets Arts and Crafts haling Sorsogon sa mga nakapwesto digdi sa Bicol University. 10 taon naman subuot sindang nagtitinda sa mga araw kaining events, mapa-local o national man. So far po ngayon, since opening kahapon, medyo okay naman siya. Kaso medyo hindi natin inaasahan yung panahon, kaya okay lang. May other day pa naman. Since ako po ay from Sorsogon, then kung saan po may mga national event, nandun din po kami, kahit sa local or labas ng region. Sigun man kay Kim Maceda, dakulang oportunidad ini para sa mga local businesses, maging sa turismo kan syudad, asin bilog na rehiyon. Actually, maganda siya. It's kumbaga, part of tourism dito sa atin. So, actually, yung shop namin talaga is from Cagsawa. So, meron kaming mga stores doon. Mostly mga turista yung kinikater namin. So, yung mga products kasi namin actually, mga Bicol souvenirs. So, yun. Maganda siyang opportunity sa amin, especially from us na mga taga dito. Kasi, just yesterday, maganda yung sales namin doon sa store namin, doon sa Cagsawa. Same din dito. So, ngayon second day, medyo struggle lang kasi yung panahon, hindi nakisama. So, medyo siya, challenging sa part namin. So, since yung place natin dito is medyo binabasa talaga. Alagad daiarog kan eksperyensya kang mga may sadiri kang mga souvenir shops na si Christy at Kim, mati ang sobrang tumal na benta ninda Marinela Kamasis, dagdagan pa kan malain na kamugtakan kan panahon. Medyo matumal pa kasi ma'am, kasi yung panahon kasi maulan ma'am eh. May nililipat lang namin sa mga matataas na kasi binabaha kasi dito ma'am. Igwa manghali pang Cebu asin iba pang hararayong rehiyon na arog ninda na nagdadayo sa mga lugar kung saan igwang mga events na arog kaini. Man iba-iba man an sa indang istorya alagad saro sana ang pinakakatuyuhan ninda, an maghanap buhay sana. Hali digdi sa National Prisaa Games 2024 sa Legazpi City, Albay para sa One Media TV 48 Naga, Jamaica Angeles, Newsbreak. Sa iba pang bareta, mga atleta Canaga College Foundation nakabali sa Prisaa 2024 sa probinsya kan Albay. Padagos ang pagkamada nin medalya para sa Bicol Delegation. Ang detalye sa report ni Campus Correspondent Dennis Batir. Gana ang Volleyball Boys Region 5 kontra sa Region 6, Volleyball Girls kontra sa Region 12, Sepak Takraw asin Beach Volleyball Girls na may duwa ng gana.
Daima nagpadaog ang NCF Football Seniors nagana kontra Region 10 sa score na 3-0, mantang sa juniors nakakuha ning 2 draw sa inot na 2 kawat. Nakakuha man ning 2 gold medal asin tulong silver medal ang lado ning athletic. Sa gymnastics man, igwasin daning 14 golds para sa mga players asin tulong golds para sa coaches. Apuwera pa kan anom na silvers asin 2 bronze medal. Sa ibong kan mga trayumpong ini, daiman pinalad na magpadagos ang athletic player kan NCF na si Eugene Novallasca. Sigun sa iya, hulit na magabat ang training, iyon ang naging kausakan pagkulog kan sa iyang hita na rason para day makuhaan kampyonato. Pina-check ko na po to before sa doktor and nag-okay naman po. Tapos na hard na naman po yung training namin. Nabigla, bumalik po. Tapos ngayon po, sumakit na naman po. Sa ibong kan pagkadaog kaini, padagos ang sa iyang pasasalamat sa iyang coach, sa NCF community asin sa oportunidad na makakawat. Plano ko po ngayon pagkatapos ng National Prisaa, magpapahinga po muna ako para po makarecover po yung lahat ng katawan ko and saka po ako babalik sa training po. Then babawi po ako next Prisaa. Pirang aldaw pa ang bibilangon bago matapos ang karawat, asin dakol pa kitang dapat halaton na resulta. Padagos kitang magantabay para sa mga updates kan National Prisa at 2024 digdi sa Albay. Hali digdi sa Legazpi City, Albay para sa National Prisa at 2024, Dennis Batir, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News in Bicol Affairs. Day malingaw ni follow ang Samuyang official Facebook fanpage One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa Samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano, ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.